Bokajan along arta kejumhek osopi aphan cholangremdet. Kheroni Forest Range angkang Harlongso mate chips adampar agari humni kenep ponlong. Kardom, pini neli LK News thanji bangphi sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Bokajan along inut arta kejumhek osopi aphan cholangremdet. Kesung kepho osopi ningkan 6 Bokajan Sukhanjan asor pusi pangthekpon. Labangso kacholangrem lake kedamtang Bhomti aningve Nabalek ahem along pusi pachinipon. Bonta manghumeme alam ke adung arai kedo arat atum maduta chinidunde. Bhomkuru aningve si labangso kesung kephovek osopi apei apo atum chinidunsi adai kedovek Pramod Yadav aphan police arideng hodai si la Suriraghat Pramod Yadav aphan hem kangsam thapon thotlo. ঘটনাটো আপোনাৰ শনিবাৰে হৈছিলে। শনিবাৰে, আপোনালোকে, আজি সোমবাৰ হ'ল, আপোনালোকে আৰক্ষীক জনোৱা নাছিল নেকি? জনোৱা নাছিল, মানে এই শনিবাৰ ৰাতি এই 12টা বাজি আমাৰ ঘৰত সোমাইছিলে। তাৰপিছত মই তাক দৌৰাইছোঁ চুৰ চুৰ বুলি, কিন্তু কোনো নাই ওলা। তাৰ 12টা বাজি পাছত সেই ছোৱালীটোক গৈ পেলাই ঘটনা কৰিছেহি। কি বুলি কয়, তাহাঁত কেনেকে ক'লে ছোৱালীজনীয়ে? ছোৱালীটো মানে কালি ৰাতি তাৰ বাপেকে পূৰা ছটপটাই আছে বিষত। তাৰপাছত বাপেকে সুধিলে, "কি হ'ল?" তেতিয়া কৈছে, "এনেকা তেনেকা হৈছে পাপা।" তাৰপিছত কেনেকে ধৰিলে? ধৰিলে মানে, তাৰ বাপেকে ক'লে, বাপেকে আমাক ক'লে মানে এনেকে তেনেকে কথা। তাৰপৰা কি বুলি কয়, এই মানুহটোৰ নামটো কি? ক'ত থাকে? এই পিছফালে থাকে, প্ৰমোদ। প্ৰমোদ কি লিখে? যাদৱ। তাৰপিছত ৰাতিপুৱা আজি কেনেকে ধৰিলে আপোনালোকে? ৰাতিপুৱা কেনেকে ধৰিলে মানে মানুহ গোটালোঁ আমি। তাৰপাছত এনেকে তেনেকে কথা ক'লোঁ আমি যে এনেকে তেনেকে কথা, তাৰপাছতে মানুহবোৰ গোট খালে। তাৰপাছত এই ল'ৰাটো পলাই গৈছিলে, পলাই পেলাই সেই জংঘলত মানে সোমাই পেলাই লুকাই আছিলে। তো এটা ল'ৰাই আহিলে, আহি পেলাই মানে কৈছে যে ল'ৰাটো এফালে সোমাই মানে আছে জংঘলত বহি। তো আকৌ তিনিটা না চাৰিটা গ'ল, আকৌ তাক ধৰি আনিলে। তাক পুলিচে লৈ গ'ল? পুলিচে লৈ গ'ল, অঁ। পুলিচে মানে লোৱা নাই, আমিয়ে লৈছোঁ মানে থানাতলে। আপোনালোকে থানাত চমজাই দিছে? অঁ। Lakha 15 Mahamaya constituency keparlo Mahamai Sing Teron arong along adontin pen inut chingrumsi rong isi kemesen keme-etji aphan rong asar rup asar atum pen chingvai chingsai sarsi rong isi thurpak pen penang lethot sitame Mahamai Sing Teron arong arat atum pen mesen me-et nangji mate rongker rong-op chojun chokan adam asar lapen kithi kejang ahut chirung chirek jokplotji aphan rong isi arat atum klemdamlo. Halapu pini Mahamai Sing Teron arong chunbang Mensing Rongpi ahin pen pherangke athengno nangpachinidun ke Karbi akhei atum bang aso atum aphan sok kerot lapen sok ke-e pusitame tangka pinang-o, lasi Karbi Anglong arlo ta bang aso aphan chirimre pin pen methang rong isi atum cheklemte mesenji pusi than nangpachinidun. Dokmoka pen Rupom Hanse, Tikelangjun pen Jinong Kiri Rongphar, Lutukimi News, Karbi Anglong. Si, pini abangke rong isi rong rup, ei rong asar pen, mekar asar pen, Chinthong asar, Ronghang asar, lapen riso ejang, chenglung klengsarpo, do-an rong isi chingvaisi, rong isi bang kengsang atum kepon atangka abangke ilitum chekhang nangpo pusi, tu ke-e kesom chenglok sok ke-e ahut ta, chili kephu ahut ta, non pini kerot ahut anta, rat pen chingvaisi, rat pensi ilitum sok rotlo. Lasi laso non lockdown pen chenglok, lapen anparta bang kengsang atum sok nang, asok abangke ilitumsi tikiji, asok abangke ilitumsi iji, alongle ilitumji, apoisa kepon ke bang, laso abang kechokchelo pon ilitum chingvaisi, imethang si nonke sok rot pini rat pen kerot kechenglo, dak arong nelitum arong abangke don 64 do, lasi pini pen abangke nelitum kechenglo, chuning ta nelitum rotlo, pining ta nelitum kerot kechenglo. Arong amen puji ma? Arong amen abangke Mahamaya Sing Teron arong Dokmoka. Lasi chuning ta nelitum rotlo, pining ta rotlo, lapen anpar sita, laso sok kerot pensi nelitum rong along kenangsotji an ahormu. Ningkrenglo pulote ilitum abangke Rong ker do, rong op do, biya daru do, adam asar do, lahai hui an sitame nelitum chirungre si laso tangka poisa pensi nelitum chepador rilo. Lasi non kevangji apor anta nelitum lasonsi klemponpo pusi nelitum akematha abangke lalo. Chiri isi along ko-an bang? Chiri isi abangke kerot anam abangke lahenlo, bang bang kengsang atum nangkerot abangke chuning pen, chuning nelitum karju abangke lahenlo. Sar atum, dak Sing Teron arong, itum Mahamaya Sing Teron arong pen secretary president lapen rong asar, rup asar, lapen klengdun klengsarpo keja pon apot. Lasi keduk arat ta do-o, ajat ta do-o, anong bangsi chongda chotolo, kadokave arat angse apot lasi pining, chuning pen pining anlo, lahai nangkerap pon, lapen nangkeja pon, tangka poisa sitame ilitum along kejoi dolo, lapensi kechirung kecherek pusitame mane ke hajira avedet ta do, mane ke dun thekthedet ta do. Apotsi pining abangke rong rup asor lapen secretary president lapen kadokave riso ejang nelitum ta arlosomar ahin ta cherap chitudunlo. Mesen lo, lasi neli ta rat ladak Sing Teron arong, arong asar mate la secretary president atum pen do-an aphan ta mane chorolo, lapen netum along risomar atum la klengdun klengsarpo atum ta nangcherapdunlo, lasi me-olo, lasi ne ahin mane ne ke mane laso kheti alongle keklem abangke ne henlo, nesi klemponlo, lasi mane aningkanvang ke ne ta mane bang aso aphansi mane chotoi bom, mane son tangka pen pusita, sita pini penang pen abangke rong isi pen kecheraplo, mane rong rotlo, lasi ne non amat ke poisa ta pinangne, mane mo do aling le pi ta chok, lasi lata isi akejoilo, lasi bang aso aphan kengsang aphan mate bang aso aphan jongsi parot tang mate kerot ketanglo te poisa ke pidun nangji. Apotsi lata rong isi pen isi kecherap me-olo. Lasi rong la-ansi, rong asor aphan chorolo. Lasi rong asor aphan la-ansi mane chorolo. Ne ahin ne ning aklong pen chorolo. Kheroni Southern Range keparlo Hawaipur Hajakapher along patuve ajo humni harlongso mate chips plengset humni adampar nepdunlong. Bangso adampar along thangnat alo avepin lapen ajovang ta harlongso kepon abirta longsi patuve porphai 11 malom Hawaipur Hajakapher along nepdunsi Kheroni Southern Range asaihem along an palepon pen cheparidengpon. সেই মাইলৰ ৰোডত তাত ধৰি আহিছে ষ্টাৰ্ট। গাড়ীত কি আছে? এইটো হেৰি, চিপছ আছে। চিপছ আছে। কেইটা গাড়ী ধৰিছে আপোনালোকে? দুটা। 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 কিয় ধৰিব লগা হৈছে? এইটো কোনো ডকুমেণ্ট নাই গাড়ীখনৰ, গাড়ী দুখনৰ এখনৰো নাই ডকুমেণ্ট। সেইকাৰণে ধৰিবলগীয়া হ'ল আৰু। এনে ক'ত গৈ আছিলে আপুনি, কিবা গম পায় নেকি? এতিয়া সিহঁতে কোৱা মতে যে যিটো ৰাস্তা সেইফালে বনাই আছে, সেইফালে নিব বুলি কৈ আছিলে। কোনটো ৰাস্তা? এই হেৰি, লামচাখাম ফালে। লামচাখাম। লামচাখাম ফালে নিব বুলি কৈ আছে। এতিয়া সঁচাই কৈছে নে মিছা কৈছে ক'ব নোৱাৰোঁ। হাজাৰখাম এৰিয়াটো হাজাৰখাম নামত কণ্টেক্ট আছে। নাই, সেইটোতো ক'ব নোৱাৰোঁ, আমাৰ তাততো একো ডকুমেণ্ট নাই। মানুহটো অনা নাই আপোনালোকে? নহয়, এই ড্ৰাইভাৰ আছিলে, ড্ৰাইভাৰ গাড়ীৰ মালিকে সিহঁতে জিমা দিয়া হৈছে, মালিকৰ লগতে আছে। আৰু আমি আজি ডকুমেণ্ট ৰেডি কৰি, চিৰিয়েলি চি চি বনালোঁ, আজি দেওঘৰত পঠাই দিলোঁ হামৰেণত। Pini abirta ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ikbom tame LK News Karbi Anglong, kardom.